Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү биир дойдулаахтарым эҕэрдэлиибин. Бүгүҥҥү күммүнэн мин быыстапкам тэрээһинигэр бары кэлэннэр дойдулаахтарым кэлэн көрөн, сэҥээрэн, астынан сылдьыахтара диэн эрэнэбин. Уонна мин буоллаҕына Торо Хомустаахха төрүттээхпин, холобура ол Уойсап Иннокентий Петрович диэн аҕам уонна мин олох кыра эрдэхпинэ тулаайах хаалбытым. Онтон кэнники ол 5 сааспар саҥа маамаламмыппыт. Иннинэн ол Ол курдук ол дьоммутугар иитиллэн улаатан манна Торо Хомустаахха ахсыс кылааһы бүтэрбитим. Оттон ахсыс кылааһы бүтэрэн бараммын Төҥүлүтээҕи профтехучилище иистэнньэҥ курсугар үөрэммитим икки сыл. Сон тигэр дамочка верхняя одежда диэҥҥэ үөрэммитим. Онтон дьэ ол кэнниттэн кэргэн бараммын Мэҥэ Хаҥаласка Төҥүлүгэ хаалан хаалбытым. Онно бытовойга үлэлээн испитим. Онтон ол кэнниттэн Манна Намҥа үлэлээбитим. Быткомбинакка сыл аҥара курдук, онтон кэргэн бардаҕым дии. Онтон ол таххаммын эмиэ Төҥүлүгэ эмиэ быткомбинакка үлэлээбитим. Онтон дьэ оҕолономмун дьэ почти биэс оҕоломмутум, онон оҕолонон олорбутум. Быыһыгар быыһыгар кыһын онно манна үлэлээтэҕим дии. Ол курдук оҕолорбун улаатыннаран, биэс оҕону төрөттөн, барыларын үлэһит оҥортоон, бары улаатан оҕо сиэн бөҕө буоллулар билигин. Бэйэм буллаары дьэ ол пенсияҕа таххан бараммын, кэргэним өлбүтүн кэннэ куоракка чиркэспин үөрэттэрэ киирэн бараммын, куоракка олорбуппут. Онно дьиҥэр мин иистэнэр туом олох кыра эрдэхпиттэн баҕалаах этим. Олох кыра эрдэхпиттэн төрдүс кылааска Торо Хомустаахха быыстапкалаабытым. Оттон туора куукула таҥаһын тикпитим ааммын да бэйэм олоо илиибинэ. Онтон ыла наар бэйэм илиибинэн тигэр этим, аҕабар үтүлүк тигэр этим, аҕабар кэлчэ тигэр этим, барыта илиибинэн тигэр этим. Онтон ыла дьэ ол мин иискэ иискэ уһуйуллан олох бэйэм ис санаабыттан иистэнэр аһай этим. Онтон истэнэн ол үөрэнэммин дьэ манна пенсияҕа тахсан бараммын оҕолорум улааппыттарын кэннэ куоракка киирэммин истэммитим дьиҥэр аҕыйах сыл буолла капитальнай истэммитим. Онтон дьэ ол биир түһүлгэҕэ туох диэҥҥэ Арчы дьиэтин духуобунай иһинэн ансаамбыллаахпын. Онно сылдьаммын ис куруһугар сылдьыбытым. Мааны мандар диэҥҥэ сахалыы традиционнай сон тигэргэ. Онно тикпитим традиционнай соммун диэн онтон уһуйуллан хас да хону тикпитим. Ону билигин быыстапкаҕа көрүөхпүт. Ол курдук бэйэм баҕа санаабын оттон бу төһө да сааһырдарбын иһин баҕа санаабын толордум дии саныыбын. Онно оҕолорбор уһуйуллан Быйыл быйыл куоракка икки сыллаата куоракка икки сыллаата үһүс сылбар бардым. Школа третьего возраста кружок ыытабын. Кыбытык диэн саас саас аҕам саастаах дьоннорго. Онон күн тэҥэ үлэҕэ суох сылдьабын. Онон төннө сэҥээрэннэр сылдьаллар кружокпар саастаах чүөчэлэр. Ол курдук да күндүнээҕи үлэһин оттон оттоппун ол сөргүтэммин диэмин салҕааммын бу быыстапка тэрийбитэ буолбутум, үлэлээбит үлэлэрбин көрдөрөн, дойдум дьонноро уһуйаннар бу Лидия Егоровна миигин көҕүлээн олох быыстапкалаа диэн олох күүһүнэн турарбыт. Онон дьэ дойдум дьонугар улахан махтал. Мин маннык миигин көҕүлээн таһааран бу быыстапка дьэ туруорбуттарыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Ыраахтан-чугастан тоҕуоруһан устубут бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүт ыалдьыттара. Бүгүн биһиги сүрэх сэргиир кэрэтин аныыбын диэн быыстапка аһыллыытыгар кэллибит. Сүрдээҕин диэн долгуйабыт, онон бу Нам улууһун иккис хомустааҕыттан төрүттээх Варвара Иннокентьевна Сивцева быыстапкатын аһыллыытыгар муһуннубут. Ураты айылгылаах Кини сырдык ыраас санаата, үтүөнү-кэрэни түстүүр баҕа санаатынан салайтаран, ииһин салгыы сайыннарар, иискэ дьахталлары көҕүлүүр, үөрэтэр, айымньылаахтык үлэлиир. Дьахтарга баар эбит дойдубут, дьиктитэ кэрэтэ барыта, инники саргылаах олохпут иэйэхсит иччилээх уйата Түөхэйиҥ! Бүгүн биһи Нам улууһун бу ып-ыраас. сып-сырдык дьиэбитигэр Варвара Иннокентьевна бу улууска улахан выставканы туруорбутунан кинини бүгүн билигин эҕэрдэлиир Лидия Егоровна Пестрякова үүнэр кыыһа Намыйа. Көрсүөхэйиҥ. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Варвара Иннокентьевна, бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Бу күннэргэ биһиги дыбарыаспытыгар иккис Хомустаах нэһилиэгин талба талааннаахтарын дьоро түһүлгэтэ иккис тэрээһинэ ыытыллан эрэринэн бука барыгытын тиитигистиҥник эҕэрдэлиибит. Ол курдук аҕыйах хонуктааҕыта Александр Меркулов аатынан олус үчүгэй ырыа түһүлгэтэ ыытыллан ааспыта. Онтон бүгүн бу саха ииһин өрө туппут Варвара Иннокентьевна иккис Хомустаах нэһилиэгиттэн төрүттээх ииһи бар дьонугар тарҕатааччы, сүбэлээччи киһибит выставкатын арыллыытыгар кэлэн турабыт. Үтүө күнүнэн иккис хомустаах көрөбүн манна бүгүн иккис хомустаах нэһилиэгиттэн төрүттээх бары кэлэн олорорго сүрдээх үчүгэй көрүүгэ. Бүгүн ата биһи иккис хомустаах нэһилиэгиттэн төрүттээх Вера Варвара Иннокентьевна выставкатыгар кэлэммит Манна киһи көрүөхпүт, диэхпит. Ата кини биллэрин курдук саха таҥаһын тигиитинэн дьарыгырар. Оҕуруонан араас оҕоттору оҥорон дьарыгыран бу билигин биһиги Нам улууһугар Эҥсэлээх хочотун дьонугар-сэргэтигэр көрдөрөөрү выставка тэрийбитинэн иккис хомустаах нэһилиэгин аатыттан ититиистик аҕардалыыбыт көҥүллээтэ. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ кэлэн кыттыспыккытыгар улахан махтал. Биһиги бу Варвара Иннокентьевнаны үс хомустаах дьоно-сэргэтэ билэбит. Биһиэхэ иккитэ кэлэ сылдьан ансаамбылын кытта концертээбиттэрэ, выставкалаабыта, мастер-класс көрдөрбүтэ. Уонна биһиэхэ өссө даҕаны бүгүн да киниэхэ кэлэ сылдьаргар, үөрэтэргэр олус кэтэһэбит. Уонна бу убастыбыллаах ытык-мааны биир дойдулаахпыт Талбар Хотуна Варвара Иннокентьевнаҕа Бу эҕэрдэни кытта иккис хомустаах алгыс бэтэрээннэрин сүбэтин ааттарыттан эйиэхэ эҕэрдэ сурук уонна сибэкки чаппатын тардыы. Уасыллаах күндү дьоннорбут, бүгүн биһиэхэ Нам улууһугар сүрдээҕин диэн үчүгэй дьоро күннэ. Ол курдук биһиги эдьиийбит баар суоҕу Талба талааннаах Варвара Николаевна бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ кэрэни, сырдыгы бэлэхтээри бу Дьокуускай куораттан дьэ хомунан ахан дьэ оҥостон ахан кэллэ. Бу тэрээһин биһи оҥоруохпутун баҕарбыппыт ыраатта. Онон бу бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ бу баҕа санаабыт туолан эрэриттэн эһиэхэ эмиэ үтүө үстүнээҕинэ кэлэн биһиги уонна кини оҥоһуктарын билин дьэ көрүөхпүт. Ытык мааны Нам улууһун олохтоохторо биһиги бу Арчы духовнай кииниттэн Арчы Чараҥ вокальнай ансамбл Эһиэхэҕэ Нам улууһугар бастакы кэлиибит буолбатах. Биһиги эһиэхэҕэ уже хаста да кэлэн турабыт. Хамаҕаттаҕа түөрт төгүл, иккис Хомустаахха үс төгүл, Намҥа бэйэтигэр икки төгүл, бүгүн бу билигин үһүстэн кэлэн турабыт. Олор биһиги бу биһиги кыргыттарбыт, чараҥ кыргыттара, бу Варвара Иннокентьевна уонна Елизавета Михайловна. Бу иккиэн Нам кыргыттара биһигини бу бэйэлэрин сирдэрин-уоттарын таптыыр буоланнар, бу мантан куруутун арахсыбат буоланнар, биһигини эмиэ бэйэлэрин кытары кутурук курдук соһон, маҕаньык курдук тардан илдьэ кэлэ тураллар. Аҥардас иистэнньэҥ көмүс тарбах эрэ буолбатах. Кини ырыа уонна киһи быһыытынан эйэҕэһэ, үчүгэйэ, ол ону эһиги биһигиннээҕэр ордук дойдутун дьоно билэр буолуохтааххыт. Бу кини бу выставкаҕа бу бүгүн персональнай эһиги иннигитигэр кэлэн олоҕун бу туоҕун отчуотун ыытар дии саныахпын баҕарабын. Бу уже туомутуттан тахсыбыт дьоннорбут. Онон бу эһиги иннигитигэр бүгүн олоҕун отчуотун оҥорор. Бу кини иис выставкатыгар кыттан турар «Сохраняем традиции» алтыс Санкт-Петербурга ыытыллыбыт аан дойдутааҕы выставкаҕа «За лучший национальный костюм» анал бириис хаһаайката, аан дойдутааҕы «Снежные узоры» тэрээһин Якутията 14 республикатааҕы саха төрүт таҥаһын күрэҕэр талба талаан анал аат хаһаайката, ону таһынан Чараҥ ансаамбыл ырыаһытын быһыытынан түөрт төгүллээх аан дойду фольклор фестивалларын кыайыылааҕа 2011, 2018 сыллаахха Болгарияҕа, 2014 сыллаахха Италияҕа, 2014 сыллаахха Дьокуускайга Алтын Майдан курдук ити үрдүк таһымнаах аан дойду фольклор фестивалын кыттыылааҕа Золотой Орфей. Ытык-мааны нэһилиэгин дьонноро, биир дойдулаахтарым уонна бу биһиги тиийбит Варвара Никитичнаҕа талааныгар сүгүрүйээччилэргэ улахан эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Кини аҕата Ольсов Иннокентий оттон кинини биһи дойдубутугар бары Ньуччахаан диэн ааттыыллар, тоҕо диэн кини айас нуучча курдук көрүҥнээх, айас уус мас ууһа. Мин билиҥҥээҥҥэ буойдурбут кини кыптыра дьиэтигэр бу икки оттон кинини ииппит ийэтэ уонна бу айас аҕата, айбыт аҕата айас үлэни өрө туппут дьоннор. Кып-кыра бile хэттэ-хэттэлээх дьиэҕэ кини бу Сопхуос, холкуос ыанньыксыттарыгар наһаа үчүгэй маннык айыс чэпчэки баайы ыйааннаах туохтары отон күрдьэхтэри оҥордо. Эһи бары билэҕит биир дойдулаахтарым. Уонна наһаа үчүгэй ыраас айыс дьикти кэрэ санаалаах ыаллар этилэр. Ити Татьяна Никитична кинилэргэ бастакы үһүс кыыһынан кэлбит аны мин кинилэргэ төрдүс кыыс буолан тиийэр этим, хотор этим. Наһаа үчүгдүк сыһыаннаһаллар этэ. Мин кини аҕатын туох диэн буолла, наһаа һымнаҕас киһи этэ.